Tātou tāpoi atu I le tua. Vivi atu ia o tau le li. Au wae le lei o ia. Au wae whaavavau lava lona alofa. I whape atu lava Israelu e whaavavau lava lona alofa. I whape atu lava le ainga o Arona e whaavavau lava lona alofa. I whape atu lava I latou e matatau le li. E whaavavau lava lona alofa. Tatou tataru. O le anganga whaamanu lea, ma le whaanee o lau whaanau ia te oe le atua sili ese. O wao le atua o le mana, ma le mamalu, ma le matango fie. Ua lau tutu lau whaanau kerisiano e le neitai au. Se o mātou sulaina lo mamalu lea, ma lo matango fie tama. Leri ie. Awai mai ala wa fio ma lo nganga ia te mātou. Ma au mai a te mātou le loto matala. Mātou te tāpua ia tuai la wa fio I le nganga ma le wha maoni lava. E ala ia Yesu ke riso ua mātou wala awa tuene. Amen. Tātou pe pese atu I le atua le pese iwa skul malvala.
O le whaitauina o le tuspaia o le tusi pilipilia o le neia sa. Ua maua le e soto o lona mata o po e skulma lima. E soto le whengai tuai, ta o po e skulma le lima. O le a tatou whaitauina pei o na masani ai. Mai le whai mua se i o atu i lona whai unga. Tatou whaitau atoa le tala le nā. Mai le whai upu mua se i o atu i le whai upu e luas mo le fitu. E soto lam ta upo e skulma le lima, foi upo mua e o atu le luas skulma le fitu. Whaafofonga i awhionga pa ia o le tātou atua. Ona pepese ai leo Mose ma le whanaunga Israelu i nei pese le ali. Ua lātou whai ane, o lo whapea mai. O te pese i le ali au au matua manu malo o ia. O le solo panua atoa malena tie ai. Ua ia lafo ina i le sami. O le alii o le toa lava ia, o le alii o lona suafa lea. O le moana ua upitia ai lātou, ua lātou ua uipo i le mea loloto e pei o se maa. O le tele o loa malosi ua e lepeti ai e na tu lai mai i a te oe. Ua e tu ina atu lau toa sa, ua aina ai i la tu e pei o le tangutu ngutu o seito. Sa whapea ane le na ita mai. O te tuli loina, o te mau atu, o te tupa le bete e malia i lava loto, o te toa e lau pelu, e fasi o tia i lātou i lou lima. Le ali ie, o ai ea se ua tusa ma oe i le vao atua. O ai se ua tusa ma oe. O le sili o na pa ia. O le matautia i vi inga. O le fai vabenga. O loa lofa ua e taita ina mai ai le nei nuu. Ua e tongi o laina ai lava. O lou malosi ua e taita ina ai la tau i lou a fio anga pa ia. O na atu vale lea o mataio e toma. O alii o mo api e maua i la tau le ngatete. E wha vai lava o i la tau uma. Ua no nofo i kanana. E te whao o atu. Mai e to tō ina i lātou i le maunga o lou tofi. Leli ie. O le mea ua e Sauniga. E te awhio ai. O le mea pa ia. Leli ie. Ua e whātu mawina i o au. Au wā na alu le solopanua a wharau. Maona kariota. Mana au e tie i solopanua i le sami.
Ona fasi o tia lea e le li, o le sua sami lunga ia i lātou. A o le whanaunga Israelun, sāwa vali i lātou le iliti tai mātutu i to tonu o le sami. Ua tali atu Miriama ia te i lātou. Ia o tau pe pese i le alii, a wā ua matua manu malo o ia. O le solo whanua ma lena tia te ai, ua ia lafoina i le sami. Ua lato wo foi i le imara. Ai le ima whai ona lato winu i le vai imara. A wā ua o ona. O le mea lea, na ingoa ai lea mea o mara. O na ia a langa atu lea i le li. O na whaali lea i le li i a te i o le la au. Wana lafo ina i le vai. Ona maa ngalo ai lea o le vai. Ua ia tu ina atu i le mea o le tu la fono ma le whamasinonga i a te i la tau. Ua ia topo po i a te i la tau i lea lava mea. Tātou whaitau whātasi lo skulwhitu. Lātou o lea i a lima. Wa iai vai puna e se fulu malilua. Ma pā mai fitu ngā fulu. Wa lātou tō la wapi e latane i le atu vai. I whamanuia mai i tātou e le atua. I lo tātou whaitau ma whālongo longo i ana whionga pa ia. Ma ia tū mau i ate ia lona lava vi inga. O le whamanu. Le whanetanga. E whaava vau lava. Se lau sulu lima le pese tātou te pese ai.
Tātou whamaulalo le atua le talo. E peina va o le ua e whaasusu ai le fonga ele uma. I le pa ui folo anganga ma whātū tumuina lau whanau. I loa lofa ma lau whamaoni. Wale ai se tala e whanoano ai lau e kālesia. A ua e fofola mai le ola fou. Ma e mānawa mai ia te ilatou loa nganga. Ua mawhai ai o na mātou poto i lou malu pa ia. Se i o mātou vivi iae. Ma wha manu, lou malu, ma lou sirisiri ese. Mātou te matua tali tonu ma le wha maoni. Ana le se anoa laua fio na ia te mātou. Ele ai lava so mātou malosi lo mātou atua. Pe ana afea la mātou whainga malanga ele pule sawa le ti apolo. Ai whaafeta i tele. Ua e whaavanolo waso sa pati pa ia. Ua poto mai lau whanau whaatuatua i laua fio. Se o mātou whanee i ate oe. Ma mātou sula lo wanga le lei. Whaafetai lo mātou tamā. Manuia lo mātou a inga lotu. Mata mai lava e lo mātou tamā whaifi au ma le tina o le ngā nuenga. O le whanau o a inga ta itasi. Nai o mātou mātua mātutua. Tamā ma tina. E o lava e nai a mātou whanawiti. Whaalia le anga le lei. Le sili ese o lautau singa. Wa e alofa fua mai. Ma e alofa muti vale mai. Ma e fia lau whanau. Ma tau te oli ma vivi ai i laua fio. O na lau au ma lau nganuenga. Ma tau whawhetai i au a fionga pa ia. E pa ia lava mea uma e te Sauniga. Ma tau whalongolongo po i lau a fionga pa ia. E ta tala ila mātou wa ai i le numanai. Le atua whawhetai. Ua e ao. Ua e whalai au lau whanau. Ua e ao mai lau fina ngalo ina ia mātou i loa. Una mātou sāwa vali ma le tonu. Sāwa vali ma le loto mau lalo i o luma i aso uma. Ono mātou nei ola. Mātou whawhetai ona o tāleni. Fe au mau anga waa ese o le poto ma le ata mai wai foa. Wa ngali mai le soifua tautua o lonu. Ma ave ai o mātou tangata vai o au mea whainga luenga. Mātou te whaatino ina lo fina ngalo. I le mawhai ma le ato atoa o le malosi o mātou maua. E vivi ai le tangata ia. Ma whaamanu lo suafa pa ia. Mātou whawhetai le atua le ngaluenga le anganga. E le ato atoa le tangata. Tele taimi e lu tia ai mātou i pe au whaingatao le ona nei. Ma tau mawhai ai le whiri. E pūni tia lo mātou wola whale anganga. Ai whawhetai. O loa nganga pa ia. Ua e tau toa lua ina lau whanau. Maua lo mātou malosi. Mātou te au nai. Ma whailo fina ngalo. Ina ia vi ia pea. Ma whamanu ina. Lou suafa mamalu. Whawhetai au a whionga pa ia. Mātou whalongolongo ma whaitau. E whai masulu e mumui o mātou vai. A o se malama lama i o mātou wala. Mātou tatalo whawhetai sili o mea uma ono ke riso. Le na opo ina mai le taulanga pa ia. Le opo ina mai o lona soifua
e maliu ma puapua ngatia. Ina ia whaamangalo ina le tangata ngasala. Ia tu mau la wafio, le mamalu, le vi inga, le whanetanga. E whaavavau lava. Ia e le ato o toa lava le tangata. Wa e sila fia, o i mātou o le whanau, o le fotu o le anga masei. Mātou atu lava ma le whamau lalo. Le tuai, whamangalo lau whanau. Whamangalo mātou loto e le lea. Whamangalo mātou winga le mama. Whamangalo lo mātou fefuli tuai. Le li ie au mai le loto fou. Tai ese i mātou ma puapua ngā, ma mawhatianga o le pule le uma. Ai mai se o whainga le ti Apollo, wha oso i nai lau whanau. Mātou ta talo ia e whamangalo i mātou. Whamangalo le nei atunu. Ai mai se si o mātou atunu pele o Samoa. A vea ia le toto na whamalingi ina. Le tino geriso e whamama. Ma whamangalo ai lau whanau anga sala i o luma. Mātou ta talo le li ia e alofa. Ma Fesoasoani mai i lau e kalesia. Tau ati na e ino lo fina ngalo e vai, ma le ato o toa lau whanau. Ai mātou te tau mawhai lava i le mea siri. Mātou te petufa ia i le whialo whani, ma le loto maulalo, ina ia whaialo fina ngalo. Ai aua nei whaia o mātou loto. Whamanuia lau e kalesia, mai maunga te tele, e o lava i maunga iti. Lau au na ta mawhai fi au ma le toa lua ma le whanau. Ia iai le anga le lei. Whamanu ianga lau a fia e ala lau tala le lei. Ia iai lo wanga le lei lunga ia te ila ua. Manu ia nai o mātou mātutua, ta maabatina. E ai nisi ua le mawhai o na mātou tāpua i whātas. Ona o le mātutua o le soifua wa iai. Le atua ia e whapua loa. Ma o atu lau Fesoasoani, whaamanuia ma wha oli ina i lātou. A mātou whalongolongo i ang wawhionga paia, ia launga lau wawhionga mai, tai mai mātou, whaamalamalama wawhionga whaingatai o mātou lotu. Ina ia mātou i lona sāwa vali ma le whātua i o luma i aso uma. O la mātou te talo lea, e opo ina atu, ina ia whaialo whinangana. Ai aua lava nei whaia o mātou lotu. O mātou ole ma wala awe ala lava ia Jesu ke riso. O le na aoa o mai mātou le te talo le li. Lo mātou te mai ole. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo pina ngalo le lalo langi e peo na whaia le langi. Ia e poa ai mai ia te mātou le aso nei a mātou mea e ai tau malea. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou sāra. Peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu. Ia e wāanga leanga mai ia te mātou. Awa foi le taitaina i mātou i whaoso songa. A ia e la vea i ia tō aile lea. Awa e ou le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whawawau lava. Āmeni. Tatou vivi atu le atua le pese tolu se lau lima sfufa. Tolu se lau lima sfufa. Le vi ingo le atua.
Tātou te talo mo le foai. Ua mātou wofo ina atu le nei taulanga I lau a fio lo mātou ta mā. O mea lofa na e foai mai mo lau whanau. Ua mawhai ai o na mātou whaia le nei taulanga. Au wāle whi au ma le ngālue ngā lau a fio I tono o lau e ka le sia. Whapa ia. Whātasi ma le ofo ina atu o mātou tangata taito tasi. E whai ma taulanga ola o lau whi au ma lau tala le lei. I lou lava suafa o mātou te talo atuai. Āmene. O le launga I le suafa ma malu o le atua le tamā. Le alo ma le angang pa ia. Amene. O le manatu au tu o le aso le nei. Manu malo I le sami ula ula. Victory at the Red Sea. Ave mai le manatu au o le vai aso. Whaatufunganga I le tusi pa ia. Whaatufunganga I le tusi pa ia. Au au pilipilia le whai upo sutasi su lua su tor o le umia o le tato matua. E whai mā tato matua o le nei tai au. Le lau whai tau atua e whapea. Le ali ie. O ai ea se ua tusa ma oi le vāo atua. O ai se ua tusa ma oi. O le sili sili o na pa ia. O le Matautia I vi inga. O le whaiva venga. Na e whaaloa loalo wa au tau matau. Na wholoina I la tau ele. O loa lopa wa e taita ina mai ai le nei nu. Wa e tongi o la ina ai lava. O lo malosi wa e taita ina ai I la tau. I loa fio anga pa ia. Ia, o le tatu matua atoa ale na. Leo au filifilia. O le manatu ao, o le manai o le manatu ao, o le vai aso nei. O le vai aso nei e tusa malfasi nonga le tusi fai tau aso. A le tatu e ka le sia. Whaatufu nganga I le tusi pa ia, o le loko I o le upu. Arts in the Bible. Arts in the Bible. O le upu whaatufu nganga. E sau mai le upu whaalinga. Po o le whaatufunga ina. O se mea tāua. O e o tu tusa lava ma le upu mamanu. E pei o le vane ina o se atai se o ngā la au, tu lou. E tu tusa le lei ma le ngā luenga o lo whaatino ina. E le tufunga tā pea tāta tau o le tātou atunu. O se whaata ita inga pito siline nā o na lata mai. O le upu whaatufunganga. O le whaatufunganga la I le tusupa ia. E tusa mali manatu au.
O le tū whātasia lea o ata ese. O vāwenga te tele ma le ofo pongia. Na whaia e lea tua. Lea ua whai ma whaasino ala i le tangata whātua. Na te tāpua ia, ma vi ia ai lea tua whai vāwenga. Ina ua au maia e lea tua le malama lama o le olatanga. E ala i lona alofa tūnoa uma. O le tasi lale nei, whaatufu nganga le atua. E pei ona whaamatala mai ele manatu au tu o le asosal nei. Manu malo, i le sami ula ula. Manu malo, i le sami ula ula. Se tala winga esel nei le tuspa ia atoa. A o se tala foi. E toe whaamanatu mai ai le tā ua. O vāwenga opo pongia na whaia ele atua. Ina ia whaasao ina lo na nua Israelu mai le no nopo polonga. I lalo o le taita inga sawa farao le tupu o ai kupito. I le tele o tausanga umawai. O le manu malo i le sami ula ula. E peo na vene ima manatu au tua le salne. Le ai lava se ata mai wha ona po nei. Na te mawhaia ona wha tino leitu a inga vāwenga. Na whaia e le atua. Ma wha sao mai ai Israelu. Mai lima o Farao. Na o i la tou lava na sao. O le anganga a toa lea o Mose. Le tai malanga le nuu o le atua. E pei ona whaamatala mai ele matau pa spulma le lima. O le esoto. Le sa tatu peitawina. O le tasi le nei o pese tautaua. I le whenga inga tuai. Na fatuina ma whaatupuina e Mose. Le tai malanga a Israelu. Ma avea ma pese tā ua o le nu. La tau te whaamanatu ina ai. Le puinga la lofa ma le silisili ese a le atua ia Israelu. Ina ua la tau sola ese mai ia Farao ma lana vaenga au. Mai le sami ula ula. E au noa lava ma se tangata na whaina sona a au. Io e. Pena manua se tasi le ala. E au noa. Le ai lava. Aina o Farao le tupo ai kupito malana au tau malolosi. Fa au pengaina. Lea. Na male lemo uma ma whano i le sami ula ula. O solo whanua. Mai la tau na tie ai. Na tunga ma uma. I le sami ula ula. O se pese foi. E la ngona ai le oli lo loto. Ma le anganga whaanga e tia. E o lava ya Mose le tai malanga. Le ai se tasi o le nuu. E le la ngona ina le o tia. Ma le fia lo loto. Ona wa. Ua au whaatasi le atua mai latu. Ua au whaatasi le atua mai latu. Le ala ua wha upo o lato langona, ma tū whaatasi e Mose i le mata upo e sulima. Ma lato langi aivi inga. E wha ne ina ai lo lato atua. Ma wha sili ina ai lona suapapa ia. Ia ma o vaenga la nei. Ma le anoa o le nei pese. O lo wha matala au ili mai le mua se o le sutolu. Le lo loto.
ma le maoae o le alofa fa'apalepale o le atua i lona nu o Israelu. Mua. Se kolo sela. Mua. Ia fa'asili-siliina Israelu. Ia fa'asili-siliina ia Israelu. Levi inga i le atua e le aunoa. Ia fa'asili-siliina ia Israelu le nu. Levi inga i le atua e le aunoa. Lona winga. Ia awane i ngalo ia Israelu. Levi inga e momoli i le atua i aso uma. Awa ua manu malo le atua ia Farao malana autau. O solo panua atoa malena te ai. Ua lapo tuina i le sami. O lea o te pese ai le atua o Israelu. O ia lava o le atua o taua. O le ali o lo'u malosi ia. Ma lo'u pese. Ua whai o ia ma o uola tanga. O lo'u atua o te whaane e nei ai. E lea unoa. Lua. O le atua. O le tai au sili. O le atua o le tai au sili. E sili le malosi, o le poto, o le atamai, o le toa. Le mamalu. Ai fai mai le salamo e tolu se fase pulu, foi upo e tolu. Ua tuina mai e ia le pese fau i lo umutu. O le vi inga i lo tātou atua. E ilo ai e le toa tele. E mata tau foi i latou. Ma latou fatu atua i le ri. O le awa o ngā sili i le manatu o le whaisalamu. O le whao ngā ina leo o tātou leo. Whao ngā ina o tātou leo. E mamoli ai le pese. Le vi inga e te tau maono mea mole atua. O lau tapu inga moni le nā. E whai ai le aso, ma le aso. E pei ona whama natu mai e le whaisalamu. Ia, alaino no foi si tua i o leo mai le au whai pese. O le tolu. O le atua o lo'u mā losi ato atoa. O te pese ai ma vivi i a te ia. O le atua o lo'u mā losi ato atoa. O te pese ai ma vivi i a te ia. A whai e a vea le atua ma malo si anga o lau soifua tau mawhai. O lau pese foi le nā, le kālesia. E te usu ai lea taimi ma lea taimi. O le tatonu ngomos. O lau tapua inga lava le nā i le atua. O lau tapua inga. O le momoli atu lea o le vi inga i loua nganga whapetai i le atua. E lea unoa. Ona o vāvenga te tele ma le opopongia na ia whaia mo Israelu. Wha. O lou a ao tau matau le li ie. Na e whātā ma ia ai. Ma noti palaina le malosi. O le ua whaamaua lunga ina i lau pule au. Ia, o lea foi le whātupunganga sili mo Israelu le nuu o le atua. O lea au tau matau lava o le atua. O lo lato manua papa lea. Pui a le nuu. Mai le malo losi o lato fili. A o se awa onga foi lea mo tupulanga talavou. Fai iae o Israelu mo atai au. Fai mai le fai salam. Ia faa tale ni ina i latou e le malosi o le poto mai le atua.
Lātou te au nai ma le whamaoni, ma le loto maulalo. Tau tua le nuu e ala i le whasinonga le anganga o le atua. Mana ia i o le melea. Wha. Wa lātou tu ua le sami. Ula ula. A ua hanga atu le nuu i sura. Tusa ma le tolu aso. A le mea utu. Ua fia feinu le nuu. Aele i maua se vai. Wala tau tau nuu atu i mara. Ai pangalea. Ele i mawhai ona la tau inu i le vai. E o ona le sua vai mara. Ma o le winga po ile nao le ingoa mara. O le o ona. Ona mui mui leo le nuu ya mose. Wala au lo mose le atua. Ona faali mai lea le atua ya mose le la au. E leo taua mai, po le hale la au. Ae o le tasi lea whaatupunganga le kalesia, na whaalia e le atua ya mose ma le nu. Israelu i mara. O le la au, ua nofa mose ma tongi le vai. Le vai le i mara. Ona ma ngano ai leo le vai, o le sua vai. Ua tau ma mafa Israelu. Ua tali lo lato ngā lala fia inu. Ono. Ua taita ina e Miriama le nuu o whapine Israelu le malai whaatasi malana topa lo umie lo na lima. Whai mai le tala. Ona whaatasi atu leo whapine umalama le nuu o Israelu. E topu le whapine malana topa. Ua whaile lato whai ngā siva i le malai. Usu a lato pese. E vi i ai le atua manu malo. E tusa ma le alofa. Tu no o le atua ia Israel. O pulane o le pese a whawhine. Taita ia e Miriama le perofeta whawhine. Ia outou pe pese atu i le li. Lo outou atua. Awa ua matua manu malo ia. O le solopanua malena tiete ai. Ua ia lafoina i le sami ula ula. Sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and its rider he has thrown into the Dead Sea. O le tatou wanga atu. I le whaamanatuina o le sakalameta o le whaamantunga pa ia o le nei masina. Tasi lea whaatupunganga a le atua mo oema. O le whaamanatu pea. Whaamanatu pea. Whaamanatu pea. Ina ia tutoi lo fina ngalo malo loto. Le taulanga tu tasi. Le taulanga pa ia. Le taulanga o taulanga. O le maliu puapua ngā o le tātua li i whaola o Iesu ke riso i sātau. Malona toi tū manu mālo mai le oti ma le tūhamau. Lea ua pale la e iei lau soi fua. Malo uola whaale whaatua tua. I lona toto na malingi. Malona tino na whaamo momoina. Tātou te tālo. Le tuai. Matou whalongolongo a o e feta lai pea. Ma o a o pea. Lo matou vai, ma lo matou le ato toa. Fio mai a lau a fio, ma taita ina lau nu. Ma e whaamanuia i lau e kalesia. Matou maua le loto te tele. Tau tuai ma le whaamau lalo. Yo luma mea umai vi ia oe. O mātou wala au e ala ia Iesu lo mātou whaola. Amen.
Kia tātou tāro. Mātou wangai nei la ai. Whae longa o le alofa, ma le anga li leo oelo mātou atua. Ma le tauranga o le tongi ola na Sauniga lo lavalo pele o Yesu Keriso. Ena ia whamangalo ina I mātou, ma o mātou wola ngasala. Ma e vala wina ai mātou, o lau e kalesia ina ia mātou whaia e whai ma whamana tunga ia te oe. Ia so uma mātou te ai ma wheinuai. Awa mai lau e kalesia, mātou atu i o luma e ofo I nātu o mātou tangata whātawa. Ina ia e whamangalo mai mātou. Mea mātou la ngona ina loa lofa le mawai moi mātou. Ona le taulanga o le tongi ola o e Sauniga. Wao mātou tālo e alai lo suafa Yesu le li I malfaola. Amene. Pon whalata I nai le tātou lio Yesu na ia. Tango ai le areto si tie o lato luma ma fetala iatu. O lo tino nei. Tofi e whai masui o tau I au tau whai nei mea ma whamana tunga iatea. Ia so uma tau te ai. Uma ona o lato ai o na isi tia leo le ipu o lato luma ma fetala iatu. Le ipu nei o le whenga inga fau lea I lo toto ua whamalingi ina mo le whamangalo ina o ngasala. Ia o tau whaia nei mea ma whamana tunga ia te au ia so uma tau te wheinu ai. A tau a au ina ma talia loa. Fetalai Yesu Mau a whapea lava o nā lofa mai o le atua I le laulangi. O iau mai ai lona atali e tō tasi. E na ia le whano se tasi e whatu tua I a te ia. E ia maua e ia le ola e whawawau. Fetalai Yesu o au nei le a reto le ola. O le sau ia te au e le fia ai lava ia. O le fatua tua fo ia te au e le toe fia inu lava ia. O au le a reto le ola. Na ai e o tau tamale manai le vau au oti I lātou. O le nei le areto waluifo mai le langi. Ai se ai o na le oti lea o ia. O au le areto ola na luifo mai le langi. Pea ai se tasi le nei areto o na ola ai lea o ia e whawawau.
A tau au ina o na tau file tātou talia whātasi. Ke talai e suile pa fine Samaria. Ana e loa le mea foa I fua le atua, ma leo wa whai atu I a te oe au mai I a te au o te inu. Po ua e ole mai I a te ia. Ona foa I atu le e ia I a te oe ole vaiola. O le inu I le nei vai e toi fia inu ia. A se inu le vai o te avatu I a te ia e le toi fia inu lava ia. A le vai o te avatu I a te ia e a vea I to tonu I a te ia o le vai puna. E puna I lunga I le ola whavavau. Tali fine Samaria le li ie. Au mai a te au le nā vai ina ia o le toe fie inu. Ina ia o le toe saufoi I nei e utu vai. E talai e su e moni o te whai atu I a te utou. A whai tau te lea ai le tino le atali o le tangata a le inu foi lona toto ua lei to tonu I a te utou le ola. O le ai lo tino mainu I lo toto o I a te ia le ola whavavau. O te toe whātu ina foi o ia I le aso ngā taanga. Le pulnei o le whenga inga fau le toto keriso o whamalingi ina, mo le whamangalo ina o tātou ngangsala, tātou talia ia. Mo ia lava o matou ola ngasala. Mo ia foi o matou tangata fale tonu I o luma. Wa e amana ia I matou I lo lava alofa tunoa. Ma ua e saili mai I matou. Ina ia le mau mawina o matou wola I le neilo langi. Ai ta pena ina I lo lava lofa o matou wola. Ina ia o matou to e fo I atu I le maftanga tu mau malau fio. A vea lea whatua tuanga e whai ma a matou fe au mo moli. Matou te moli mau ai I laua fio malo waloftu noa. Ua e Sauniga I le whao le tanga mo le tangata angasala. Wao matou te talo e ala I lolo swafa Yesu le li I malfaolo.
Amene. Salau lima sifun maleono le ingo le tua tātou te whai wai. Lord.